Putain, bordel! Va niquer ta mère, le rec, là. Ah, non, merde. On voit les gars, comment ça va? Bah ça va en tout cas les amis. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Idle Streamer. J'ai pas fait le vidéo dessus mais le jeu m'a l'air bien. Bah j'ai déjà testé donc il est bien. Ah, pour moi il est bien en tout cas. J'espère qu'il va vous apporter du bien. Et en tout cas moi je me fais plein de trucs. Allez. On va répondre aux commentaires. Max, on continue. T'améliores après jour. Ouais, très bien. T'es meilleur. Merci pour les lives incroyables. Ton stream, c'est de la merde. Je te banne, frère. Et après, là, je connais le 100% du jeu, là. Allez, on va faire un stream, hein. Ouais, duo, hein. Squeezie, frère. Allez. Alors. Putain, nique ta mère. Alors, j'ai combien d'abonnés? J'ai 1200 abonnés. Vas-y, ça va même pas à 300. Vas-y. Spectateur 16 000. Bon, ça fait beaucoup quand même, hein, 16 000. Hein. Bon, bah, d'accord, on s'en est à un moment. Frère, alors j'ai quoi après ma vie, frère? Attends, si j'enlève mes lunettes, je suis beau ou pas? Non. Encore, je devrais faire comme ça. Ah ouais, c'est vrai, j'ai une lunette 3D, moi. Je préfère avec ces lunettes-là. Ouais, je suis dans la mienne. En vrai, ça va sans rien. Je le préfère comme ça. Je le préfère comme ça. En fait, il manque plus que le pantalon qui est pas stylé, qui est claqué au sous-sol. Du coup, les gars, là, j'ai passé la pub. Enfin, tu nous as manqué, allez. C'est Squeezie, frère, c'est Michou Squeezie. Hein. Non, ça c'est pas Michou. Ah, conférence de presse. Bah, ouais, commencer. Hein. Comment te reposes-tu en bouffant les grosses bouffes? Alors moi, comment je me repose? En suçant de la... Je vais me promener avec des amis, je cuisine, je joue avec des idoles dans mon canapé. C'est ce que j'ai dit, c'est insensé par contre. Qu'est-ce que tu devrais faire d'autre? De là, il y a faire d'autres streamers. Ouais, avec des streamers pour après les draguer, pour après les b. Ouais, c'est mes abonnés. Oh putain. Ça me bute tellement que je suis con. Combien est-ce que tu gagnes? Pas beaucoup, c'est un boulot honnête. Bah, ferme ta gueule en fait. Assez pour acheter. J'ai droit à cette question. C'est écrit comme la question suivante. Ouais, bah je m'en bats les couilles de cette question. C'est ça qu'il faut dire. Donc j'ai. Allez, c'est bon, j'ai gagné. Bon les gars, désolé, okay, mais bon, là, en fait, ça coupait tout seul et je pouvais plus jouer du coup après. Bon, allez. Donc abonnez-vous.